Федералон программӕ «Уӕрӕсейы бинонтӕн цӕрӕнуӕттӕ» ӕххӕстгӕнгӕйӕ абон Дзӕуджыхъӕуы 276 бинонтӕн радтой дӕгъӕлтӕ сӕ ног фатертӕй. Кадджын мадзалы архайдтой Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбег. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цыппар адӕймагӕн радтой ног фатертӕ. Сӕ удӕнцойдзинадӕн фатертӕ сты фыццаг уӕладзыгыл, бахизӕнтӕ ӕмӕ дуӕрттӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Хӕдзӕртты ис рынчынты хӕрдмӕисӕн техникӕ. Ахӕм ӕххуысмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕндзай адӕймаджы. Баххуыс сын кодтам уӕллаг этажтӕй сӕ схизын кодтам фыццаг этажтӕм. Мадзал условия дӕр и сӕ коридортӕ, сӕ агъуысттӕ сты приспособлены, фадат сын ис, цӕмӕй сӕрдмӕ рудзынгӕй ма кӕсой, фӕлӕ уынгмӕ хизой, мӕ адӕммӕ цӕуой, мӕ сӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Фӕндзӕм этажы цардтӕн иунӕгӕй схизын бынмӕ, ӕддӕмӕ рацӕуын мӕ бон нӕ уыди, ӕнӕ кӕйдӕр ӕххуысӕй. Ӕмӕ абоны бон ӕрцыди рӕсугъд бон, хъӕлдзӕг бонмӕ ацы ног хӕдзар алы хорз удобствоимӕ, электрический подъемникимӕ, алы хъуыддаг мах-иу бафарстой, куыд хъӕуы, цы хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕуа, уыцы хорздзинад нын скодтой ацы хӕдзары. Ӕмӕ стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр, зӕрдиагӕй, ирон лӕгӕй стыр бузныг.